wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Isnani, saya dari Universitas Al-Muslim. Hari ini saya akan menjelaskan tentang media gambar pada materi penggolongan hewan berdasarkan jenis makanannya. Adapun hewan berdasarkan jenis makanannya ada 3. Yang pertama herbivora, karnivora, dan omnivora. Di sini sudah tersedia beberapa gambar hewan yang kemudian saya tempelkan pada roda putar yang sudah disediakan. Namun saya hanya membahas tentang hewan karnivora saja. Adapun cara kerja penggunaan medianya yaitu yang pertama kita tempelkan pada roda putar yang sudah disediakan. Inilah beberapa gambar dari hewan karnivora berdasarkan jenis makanannya. Hewan karnivora yaitu hewan pemakan daging. Berikut inilah hasil dari media yang sudah saya tempelkan. Hanya ini yang dapat saya paparkan. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.